Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Menjelang Idul Adha 1440 Hijriah, Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin terus melakukan pemeriksaan pada hewan kurban. Bila sebelumnya pemeriksaan dilakukan di RPH Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan, kali ini di kandang penjual di kawasan RK Ilir Ujung, Banjarmasin Selatan. Menjelang Idul Adha 1440 Hijriah, Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin terus melakukan pemeriksaan pada hewan kurban. Bila sebelumnya pemeriksaan dilakukan di RPH Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan, kali ini di kandang penjual di kawasan RK Ilir Ujung, Banjarmasin Selatan, jelang tengah hari Rabu 7 Agustus 2019. Ada tiga kandang pemilik sapi wan kambing nang diperiksa kesehatannya oleh Medika Veteriner Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin, Dokter Anang Dwi Jatmiko. Pemeriksaan ini untuk memastikan bahwa hewan kurban nang dijual aman sampai nanti dikonsumsi warga. Setengah ton lebih lah. Iya, ada yang cewek. Ini berebut. Ini anak dua. Kabid Peternakan wan Kesehatan Hewan Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin, Anwar Ziyadi, wayah ditakuni Prima TV memadahakan, pemeriksaan kesehatan hewan kurban perlu dilakukan sebelum pengumpul hewan kurban menjual sapi atau kambingnya. Sedangkan nang diperiksa, ujar Anwar Ziyadi, meliputi kondisi hewan nang kaya gerakan hewan, cara berjalan, bulu wan kulit, mata, telinga, hidung, mulut, alat kelamin, anus, batis, kuku, serta cara bernafas. Selain itu, memastikan hewan kurban cukup umur, kada cacat, hewan kada kurus, hewan jantan wan kada dikebiri, termasuk kebersihan hewan kurban di tempat penjualan hewan kurban. Anwar Ziyadi menyatakan bila hasil pemeriksaan kesehatan ratusan hewan tersebut layak untuk dijadikan hewan kurban. Ada beberapa ekor tadi yang memang kita awasi khusus, kita beri untuk yang punya untuk, apa, diobati secara khusus. Nantinya, Pak, gimana, Pak, yang kelelahan itu? Biasanya sehari udah pulih. Dan biasanya hanya kelelahan, kecapean berdiri itu. Biasa. Kalau yang diperiksa tadi bagian apa aja, Pak, untuk hewannya tadi, Pak? Yang kita periksa itu cacat fisik tidaknya, dalam artian yang dijual untuk hewan kurbannya apakah layak untuk jadi hewan kurban, itu yang kita lihat yang secara kasat mata, apakah ada cacat atau ada apa-apa, terus ada kesehatannya gimana, itu salah satu yang kita periksa. Pak, untuk anu biasanya pernah apa didapati, Pak, ada yang memang kada kawa dipakai untuk kurban, Pak? Tahun kemarin ada, ya. Ada tahun kemarin yang memang kita tolak untuk dijadikan, dijual untuk jadi hewan kurban. Karena ada patah kaki, misalnya kasusnya patah kaki dan tidak. Nah, salah satu cacatan yang perlu sih tidak boleh dijual untuk jadi hewan kurban. Untuk tahun ini belum ada, Pak? Belum, mudah-mudahan kada ada. Pemeriksaan hewan kurban ini akan kembali dilanjutkan di beberapa wadah pengumpul atau penampungan hewan nang dikelola warga sampai sehari sebelum Hari Raya Haji 1440 Hijriah.